Bore da fy enw i ydy Charlotte a dwi dysgu y iaith Cymraeg. Dwi 'di bod brysur dros y blwyddyn i dysgu yr iaith. Hoffwn ddymuno diwrnod shwmae shwmae hapus i chi. Dysgwch Cymraeg wrth siarad i bobl sydd dallt y iaith well na fi. Hefyd wrth help gan apps dwi dysgu sut i darllen a sgwennu yn Cymraeg. Dwi 100% medra deud dwi 'di gwella yn fy Cymraeg. Dwi canolygu pobl eraill i dysgu iaith Cymraeg. Yn boddman dda i chi yn y dyfodol os ti isio gweithio yn Cymru. Diolch am watchad. Gobeithio dach chi medru mwynhau'ch dysgu Cymraeg hefyd. Diwrnod shwmae shwmae hapus. Diolch. Tra.